ГӀалгӀай халкъ. Массайолча заман чухь шоаш тӀадилла декхар кхоачашдеш, шоаш болча метте турпал толамаш доахаш, эрсий японций тӀем тӀа, эрсий туркий тӀем тӀа, Советий Ӏаьдал оттача хана юрташ йоагаеш духьал этта, 1941-ча шера бобеннача фашистски тӀем тӀа турпалаш болаш чакхдаьннад сий дола яхь йола гӀалгӀай къам. 1944-ча шера шоаш баьхача боахамех баьха, уж кхаьбача лаьттах хьегабеш, 13 шера Казахстане баьхаб. БӀаргагур мара децаре, нах байна хургбар. Юха а сий дола гӀалгӀай къам, кӀалвисачун оагӀув хьалоацаш, Ӏоажала ца кхераш, шоайла новкъостал деш, барт а болаш, 13 шера Ӏазап луш чакхбаьннаб. Уж Ӏобихка керда боахамаш юха а бита-бита, шоай мехка хьалцӀабаьхкаб. Харцо, хало луш, шоай мехка яхь лораеш, шоаш кхийнача юрта, шоаш кхаьбача лаьтта юха а баха Ӏохайшаб. 1992-ча шера октябрь бетта эттад доккха хатар. Шоай мехка хьаьнал къахьегаш, зене зуламе боаца боккхий нах, кхалнах, бераш, кегий нах боабеш, декъий ирча доахаш, ма Ӏаьржа, лира, къиза ха яр-кх из. Да дуне тамашийна, дунен марзонаш Ӏехаво. Валанза вусаргвац, хӀаьта а дог дала безам бац. Ший-ший аргӀагӀа бах нах, зама йода, нах хувцалу, саго шийна тӀехьа дитар замагара замага дода. Хьамсара мехкахой, «Къаман ганз» яха передача яккха тхо даьхкад Мочкъий-Юрта. Мишта да Мочкъий-Юртара вахар? Фу йоах укхаза бахаш болча наха? Цох кӀоарга шера оаха дувцаргда тхай передаче. Ха дукха дӀаяха яле а, дега яь чов йийрзай аьнна хете а, из бакъ дац. КӀоарга бола къовл хьаьна лаьттагӀа дӀаийнаб, чӀоагӀбеннаб. Хер хьакха га тӀера дӀаяьккха яле а, къовл болча га юха хьатӀайоал, иштта дуккха хало ла езарах, уж юстара йоахаш халонаш бах Мочкъий-Юртара нах. Я къонахий бар тхо дӀабахача, со Чахкиев Магомед Юсупович ва. Укхаза вахаш ва, 56 году Казахстане цӀадаьхкад. Цу хана са укхаза дахаш да. ВаллахӀи, фуннагӀа мел дале а, торадала деза вай. Акхарца а торадала деза, вокхарца а торадала деза. Даха дезаш да вай. ХӀанз тӀом хинна хьачудаьхкача са гази, свети, хи, укх Мочкъий-Юрта проблема яц. Бакъдий, Башир? Ай? Проблема яц. Хи, газ, свет проблема яц. Газа, света ахча дӀалургдац яхар харц а ва. Ну, цхьабакъда, хӀара укхаза ваха ма вахий со, маьждиг да укхаза. Ишкол я, детсад я. 56 году цӀадаьхкад тхо. Со укхаза подкласс ихав. Кхетий? Дера вазло воккхалора, боккхий нах сий ма дора, эхь-эздел ма дар. Тхьовра дикагӀа яр ха, Марем. ВаллахӀи, дера яр. Бакъдар баккхал деза. Со харц, сона тӀа вац аьннад, харц луш вола саг. ХӀанз фу дергда вай, вай ма бий ераш, молодёжь. ХӀаьта а лораве безаш ба-кх вай ераш. ДӀаала йоах, бусалба Ӏаьдала харц ма лела, мудар ма ле, аз ма оал. Аз оалаш да дӀа. Укх юртара хьона цӀи йоаккхаш хинна боккхий нах бий? ХӀаъ. Уж цар хьаал малаш ба? Даьла къинах Абдурахьман Муса ма вар, Таркоев имам, дика воккха саг ма вар. ХӀатоне тхьамада ма вар, ер Гойгов Мурсали Хьамзат, Чахкиев ер вар, мала вар сер, Шохул, Махьи Шохул, хабар из а, Харсиев, хьалъер Султан, Сулумбек, тӀаккха Хьусен, дера вазло вар, ер Парчиев Аюб, Казахстане цхьана даьхадар, дера, эшаш боккхий нах бар. фу дергда вай, из бац хӀанз, хӀанз тхо дисад. Дала хьийхар дика ва, Марем. Дала хьийхар дий, дика ва. ТӀаккха тхьовра аз ма аллара, е хехкаш йола машенаш харцахьа баха. Мудар чудоагӀачул а сахьат тӀехьависаш, сахьат тӀехьависаш хӀама дац оал имам ХӀарона. Иштта боал. ХӀара маьждиге хьехам бу. Шо дерригаш укх Мочкъий-Юртара дий? Ишколера доагӀа шо, доагӀий? Ай, Дала дукха доагӀа. Мишта да шун деша? Дика. ТӀаккха хьан тайпа да шо, хьаал? Шо ГӀазнаькъан да? Мержой, ГӀазнаькъан? Тоархой. Ай, Дала дукха доагӀа шо. ТӀаккха ишколе гӀалгӀай мотт хьехий шо? Мишта хьех шо? Малав шоана хьехар? Учитель малав шун? Ай, Дала дукха доагӀа шо. Шо доагӀа, Дала шоай дукха. Дика бий шун? Учителаш дика бий шун? ХӀанз дӀадолхаш да шо е чудоагӀаш да шо? Цхьаь дӀаболхаш ба, вож юха боагӀаш ба, бий? Ай, делкъа Ӏуйран хул шун, хулий? Ай, Дала дукха доагӀа шо, Дала маьрша. Ай, тӀехьа дус шо, диши. Хоза хьадаь маьждиг да. Бераш деша тахан моттиг я, цхьабакъда болх бе юртара наха моттиг яц яхаш, из Ӏаткъаш дар Мочкъий-Юртара бахархошта. Тха юрт массахана дика йолаш, хоза йолаш, барт йолаш хьаена юрт я Мочкъий-Юрт. Вай ӀадагӀале хиннад иштта дика, вай цӀадаьхкача хана хиннад. ХӀанз а ба. Укх Мочкъий-Юрта ши цӀа дац, сона ховш, вӀаши чу ца додаш. Иштта дика юрт я ер. Дика нах ба укх юрта бохкача. Дика монта ба, тхоай халон са а тохаш, тхоай халон луш дохк. Цига денз дахар лелар мишта да, Даьла вазлур мишта да шуга, дика-м да, хӀана аьлча тхо наьха наӀара тӀехьашка дац, наьха эйла тӀа дац, наьха юрта дац, наьха мехка дац. Тхоай мехка да, тхоай юрта да, тхоай цӀен юкъе да. ТӀехьатоха, Дала Ӏокхар тӀехьатоха хӀама дац. Е хӀама чар венав аьнна нах хьаэтта, тхо хьатӀехьатохаргдоацаш, тхоай юрта даха тхо. Хала дале а даха, дика дале а даха. Ну, амма бакъда кара хӀама да яхе, Дала Ӏокхалла кара хӀама дац. Укх юрта вахача сага, укх хӀирашта юкъе кара хӀама да яхар бакъ дац. ХӀана аьлча балха а вац, дакъа а вац. Дала Ӏокхалла хӀама дер вац. Цига сельсовете дӀачуяла, больнице дӀачуяла, кхычахьа дӀачуяла. Хьал буро тӀа, сона бовза болаш дукха хӀирий ба со болх бе цхьана. Иштта балха да эца кори каьнка со цхьаккха хӀама дий, гӀулакх дергдар яр, гӀулакх дергдар дӀахьа тхо. ГӀулакх хьадергдар бар, бахьа дӀахьа тхо. Из ма укх Мочкъий-Юрта дац цига кара. ДӀа ма лел тхо укх чу хьалъайволаш. Ну, амма бакъда, алхьамдулиллахӀ, тхоай коа да, тхоай карта да. Нах тӀехьатоха хӀама дац. Эггара оаха доккхалдар из да. Тхьовра хьалха боккхийча наха даьча цхьа хӀама да. Цу арахьара нах леладер доаца хӀама. В 57-м году дата Победы укх чу хьаараваьлча сагга ваӀда дир. ГӀармаха Ахьмад цига вар, ГӀазнаькъан Къарши цига вар, Дубай Махьмад цига вар, ГӀазнаькъан Махьмад цига вар. Дукха боккхий нах бар цига. Со царна цӀавена цхьаьгга чу даьнна цига вар, царна юхе латта ладувгӀаш. Цар ваӀда дир, цар ваӀда ма гӀалгӀаша дӀайоттаргьяр. Укх Мочкъий-Юрта шийна хьаденнача лаьтта хьаэцалда. Цига ваха Ӏохов. Амма бакъда да са даьнна тӀавоагӀе, из мо лаьтта хьаэцалда цунна. Е шин саго баьча маьхах из дӀадохкалда, дӀаэцалда. Из е ваӀда дир укх юрта. Из ваӀда чакхъяьлар цун. Цудухьа уж арабаха нах бий, укхаза мехкара нах баха безаш бац уж мара. Лаьтта хьалой, кӀонгишкина тӀехьа хилча, са кхо воӀ ва, цу кхаь воӀа цхьа лаьтта ийца дац аз укх юртара. Хьо дӀа ма гӀо, баьхке хьаотт. Кхо тӀа хьалой. Из цхьа мара хало тугелаш хӀама яц. Ну, цунах аз аьннар, айса аьннар да, да, аз да аьннар. Да ма хетта, нана ма хетта, воша ма хетта, цхьаккха хӀама ма хетта. Хьайна лаьтта хьаденнаш дӀа а вахе, хьай цӀенор де Ӏоха. ХьатӀавоагӀе. Хьажал, Ӏа ер мо лаьтта сона хьалой, е цӀенор, е дӀахувцаргда вай, тхо цига Ӏоводда хьо хьачувола, хьай мехка. ПаргӀата ваьнна цига Ӏохайша ший безам бар лертал де, укх хала боаккхаш нах. Кара хӀама доацаш хала боаккх. Кхы са ала хӀама дац, Даьла раьза хилва шоана. Бакъдар из да цох деррига. ЧугӀерта, чугӀерта, чугӀерта. ЗӀамига дӀапаргӀатдаьнна, дӀадалар тхо. Хала дар. ТӀаккха тахан хало малагӀа я? Укх юрта цхьаккха дакъа доацаш ба гӀалгӀай. Укх юртаца. ХӀанз тахан доладенна хӀама да, акхар, хӀанз укхаза бахача хӀирий кегийча наха цхьацца хӀамаш возбуждать деш, вай кегий наха провоцировать деш хӀамаш леладу. Кегий нах юхабетта безаш ба, тхоаш мел юхабетта. Дагара юхабетта. Конфликт хургйолаш, хӀама хургдолаш, из ма дий, ДӀатӀа ма гӀерта, байракх ягӀийта, кхыдар дагӀийта, де хӀама тахан низ бац вай. Цунах цаӀ хургда, кхы хӀама дац укхаза, яа сискал я, зикари зерати лела, веннар дӀа а вола, йоагӀаш йодаш моттигаш дӀанийсъе, иштта хӀама да-кх укхаза. Кхы хӀама дац. Ну, халадар из да. Укх юртарча наха дӀатӀадихьа зоахалол юхатетта моттиг. Ший кхел тӀехьа мара хӀама соцаргда-м. Укх юртара дар аьнна, йиша-воша хьа ца деш. ХӀанз-м хӀаьта вета, Дауд ма аллара, массарал хӀама да, нийсденна дӀашаьрденна даьннадар. Тхо мицкъал долча хана хьачукхийллад. Цу балха цхьа хӀама юкъе дисадац, из конфликт ма хиннарий аьнна укхаза. Укх юрта Ӏоваь, укх юрта вахаш ва со. 60-го года со хилча дукха ха ма йий, со юрта ваха, цхьадола хӀамаш, нагахь дар доацар цхьаболча наха, боккхагӀчар дувцаш дола хӀама дага ца доагӀаш дола мара, дукхагӀа дола хӀама дика дагадоагӀаш ва со. ХӀанз е болх укхаза ма хиннабарий аьнна, из Ӏоухаш даьккха ва со, из конфликт хиннача хана. Зоахалол йиша-воша хьа ца деш, укхазара хӀама юхатетта моттиг ер ма йий аьнна сона хезаяц. Кхелле рузкъа ца хилча цхьацца бахьан кормадоагӀий цига. Циден цхьа е моттиг хала моттиг ма йий, укхаза иштта е моттиг унзара хеташ. Из хӀама юхадаь моттиг сона хезаяц. БоккхагӀчар аьннар, бокъонца закон хиле Ӏодужаш дар из, кегийчар духьале вала мича боккхагӀчар аьнначар. ХӀанз дас-нанас аьннар дезалхочо дӀа ца эцаш. Цу боккхагӀчар яхад из, дикача наха оалаш дар из аьле, ма хозий вайна массанена а. Дезала дай хургба, дай дезал хургба аьле. Цар яхар, цар мел яхар долаш да хӀама. Из хьалеладе хьавелча, Далла гарга а, наха гарга а хьасий долаш, хьо нийса волаш болх бар цу хана лаьттар. ХӀанз тахан кӀезига гола даьлча мо хет сона кегийча наьха гӀулакх а, боккхагӀчар аьннар дӀа ца эцар а. Цар мел дийцар нийсдар дар-кх. Бехк яхий а? ДегӀан хургья аьнна ма йий ер зама. Тховра нах Сибре бахьале дукха хьалха масса шахьарашкара наьха гӀулакхаш дӀакхоачаш хьалха латташ болча наха хьавӀашагӀкхийтта цхьа ваӀ даь хиннай яхаш хезад вайна. Йиша-воӀ мича хана тӀера доал, йиша-воӀ хилар къонахчоа. Найц хилар мича хана тӀера доал аьнна. Йиша-воӀ, венна дӀаваллалца йиша-воӀ волаш висав, е найц хилар дезал кхийча, найцал тӀера доал аьнна, даьнна. Вопрос ма эттинге а, цига дӀа-хьа хаттараш ма хиннадий цу вож метте. Дезал мукъа доалий цунна тӀера найцал аьнна аьлча, цигача аьннад аьлар цу боккхийчар. Дезал мукъа яр наьна бехк ба, ший йиӀа шурийга хьежжа мара хила йиш яц дезалхой. Цхьацца дола хӀамаш наьна бехках хул, даьшта дӀа ца хеташ хӀамаш къайлакхухьар нана хул дукхагӀа. Къахетарца дале а цхьацца хургда-кх цунца. Ну, цар мел яха долаш да хӀама, цар хургда мел аьнна долаш да хӀама, таханарча заман вайна бӀаргагуш хьаэтта латташ да-кх. Иман чу нийр волаш ше мел вар. Сий войта цу юкъе. Ӏоажал йоацаш хӀама хургдац аьнна, цу лирача шерашка лай а доале а, тхоай цӀагӀа, тхоай юрта даха да тхо яхаш, шоай са дехка баьхаб. Тахан а бахаш ба Пригородни районе мел баха нах. Уж ба гӀалгӀай къаман яхь йола, сий дола нах. Цар лерхӀам бар а, царна терко яр а вай декхар да. Эггара тӀехьа тхо дахача моттигера, кхы Ӏе йиш йоацаш, иштта тӀехьара совхозке кхаж хьалдизза, БТР-аш, танкаш хьа а этта, цига вуса цхьа 30 зӀамсаг вар. Цига хьаькъал долча наха шо укхаза дуси доадергда шо, ара ца лар дергдац шо аьнна, диълагӀа число дар из, кхоалагӀа число дар из, ноябрь бетта сайран. Ӏоарадаьнна, Ӏоарадаьр ше мел вар. ТӀаккха цига бисараш, кхы доккхий нах да, тхога хӀама дац, ялх-ворхӀ саг тахан воацаш ма вий. Цхьа байна дӀабаьнна. Барт Бохтарнаькъан Ахьмад, Баркинхой, Йовлой Ахьмад вийна хьакхорвар ший карт дӀатӀавежа волаш. Иштта къиза хилар уж лоалахой. Юха цхьа кӀира даьнна ха яр, гаргадалча, хезар сона, иштта Харсийнаькъан кегий нах хьалхашка ара ца боалаш бисад. ТӀаккха БТР оттаяь, шоай хӀамаш арайоахаш, герваха, цу БТР ахча денна, уж Ӏехабаь, хьалчубаьхка, тхо арадергдац цӀагӀа вай аьнна, БТР Ӏоэтта, цу гӀазкхаша дехар деш, мы за вас не отвечаем, цар къамаьл хьадеш, отвечать де деза тхо, тхоаш да аьнна, уж ялх-ворхӀ зӀамсаг цига Ӏийра. Из хабар сона хьакхийттача, из хетаргахьа 11-гӀа ди дар мо сона, ноябрь бетта 12-гӀа дар, хастар дика дагадоагӀац сона, из 92-й год да из. Дала гешт долда цар яхар, Бохтарнаькъан Аюпа воӀ Мухьаммад, Соандурай Ахьмад, Ужахнаькъан. Тхо кхоъ гӀаш. Цу хана укх дӀайист хала саг вацар, наггахьа машинага йодар. Цу хана денз хьачуваха, кхы ара ца воалаш, со цига Ӏийра. Цу хана делан долча кагий нах бар, Абуйс вар, Дала гешт долда цун. Ӏоалалхе дӀа гӀазкхий, цхьа ши гӀазкхий хьа а воале, БТР-ца дале, хьалокъал фермаш яр, дукха трансформатораш латтар, новый Ӏооттаяь, болх бе ца кхувш. СагӀа хьа а яьккхе, трансформатор Ӏооттае, са довлалехь, цӀа шолдалехь. Из ю болх хьабайташ, из газовый шаш, из газовый прямой подключать деш, газ хьахецаш, иштта кхо-диъ Ӏа дӀадаьккхар. ТӀаккха хьо лакха вахача, комендатурехь лакха вахача, тхо дайта дац, шо лораде, тхо хӀирий лораде байтаб яхаш, цар хьадеш, массане тешаш болаш, хьадеш къамаьлаш дар, шо лораде тхо кӀаьнк дац яхаш. Иштта хьал дар тхога цу хана. Лем дукха лайнад. ХӀаьта е мохк дукха безарах, ший даь ваьха лаьтта дукха дезарах, вай даьшта из дезарах, цар хьаденна вай юрт, Мочкъий-Юрт, кхыбараш ма бий иштта кхыча юрта, хӀаьта вай да аз дувцар. Цу хӀамо вӀаши а детталуш, юха дегамаш а ур оттадеш, дехар дегамаш а хьаметтадоаладеш. Цу шоллагӀча шера, 93-м году, уже сайна вӀаши а детталда вай пхи саг, ялх саг яхаш. Оршот бийса дӀайолаяь. Малхбуза ламаза, делкъа ламаза хана, иштта малхбуза ламаза хана чуухаргдолаш, иштта из бийсаш дӀайолаяь, тӀаккха арахьа бахаш бола нах, шун юрта оршот бийса ма лелае яхаш, иштта ши даг вар хьацӀа а воагӀаш, хьацӀа а воагӀаш. Эггара хьалха Харсанаькъан ахар да Султана ший доахан цӀа доаладир. Цун юхе вахар Цоков, Нагустов Хизра, Дала гешт долда царех. Я Башир цига ва, Харсанаькъан цига ва аьнна, из Хизра хьалцӀавера, цу хана укх йисте вахар со, Пограничный улица. Тхо шиъ мара цӀийхе саг вацар цу хана, воккха саг хьалвера. Иштта хӀама дар, из бала лелабар оаха цига, бакъдар аьлча. ХӀанз тахан Даьла къахетамца, цу хана цигахьа бахар бола нах, цу хана валар, ваннар дӀаволлар. Даже 94-м году тхона юхе уже хьадоладар, хьоалчагӀ деш, арахьа Ӏаяхьа тхьовра даьша хаттар дар из. ДӀабахача наьха юхь йора, тхо дахаш ма дий цига аьлча, наха яха моттиг хилча, хьалвора саг, иштта цу хана денз из маьрша далар. ТӀаккха оршот бийса юха цхьа хӀама яьннагахь ший ешта бийсанна хьатӀаялар. Юрта укхаза оагӀорахьа, шин оагӀорахьа шаккхе оршот бийса дӀайолаелар. Оршот бийса нах вӀашагӀбетташ ма йий уж зераташ, нах вӀашагӀбетталуш моттиг ма йий из нах. ТӀаккха барт хилар цунца хьадоагӀа, вӀаши дезар цунца хьадоагӀа. Даьла къахетамца ма дий ший мел дола хӀама. Иштта хӀа дуккха, дуккха хӀамаш да-кх цига дувца йиш йола, цу хана леладаь хӀамаш, хьадийца а варгвоацаш, книжка язъя а варгвоацаш, цу хана цар леладаь хӀамаш, вай арадаха гӀерташ, дог эккхийта гӀерташ, балхашца дар, дешашца дар. ТӀаккха Дауда тхьовра ма аьларий, Ахьмада а аьлар из, укх чу духьал хьатӀаотташ белаш а, акхар мел дола хӀама законна да, ший мел дола законна вайна духьал да. Иштта да-кх укхаза вахар. ХӀаьта Даьла къахетамца, хьай цӀа ма вахий хьо, хьай юрта ма вахий хьо. Мацахьа шоайдина, Дала иштта дайна хургдолаш дар из, во ха яр, тӀема ха яр, кхийна унзара ха яр. ХӀаьта из хӀама хьавӀашагӀдаьхар цу шера, хьалхарча шера. Иштта хьалъизар-кх из улица. Ну, берригаш муш баьхкар уж, хӀаьта арахьа бисача наха, царна чӀоагӀа масал хилар цу наха. Де уж цига бахар ба, зун фу даьд аьнна, сомневаться дер вар, шеко яр хьачувера, тӀаккха цу наха ца воалаш вар хьачувера, иштта юзаш, юзаш хьалъизар-кх уж моттигаш, дӀакараергйоацаш, алхьамдулиллахӀ. Вай цу зуламах Дала лорадолда, из бала лайначар, хала ха яр, во ха яр. Цхьан ишколе ухтаргбар бераш, цхьан садике ухтаргбар хӀирий гӀалгӀай бераш. Из вопрос поднять де деза. ХӀана аьлча, хӀирий дӀагӀоргба яхар, гӀалгӀай из де яхар, из дӀадаха деза кертачара. Цхьана даха дезаш нах да-кх вай. Даьха ма даьхадий вай укхаза. Укхаза тха даь-воша 75-м году цӀавена вар Жабраил, Буруда вахар из. Цу хана со укхаза шера цӀа, шин шера цӀа хьоашалгӀа веча, Нальчике тхоашта цӀадаьхкачарна, тха дай дийна болчарна. ЧӀоагӀа дика ма боахкарий нах. Вай нах дика боахкар. Дала цхьа дийшта яздаь хургда-кх ер. ХӀаьта Дала барт цхьа болба. Дала вахар леладе беркате долда. Дика нах укхаза тха даьша бувцаш а, укх юрта баьха нах а бувцаш хезав со. Тахан плита дӀабаьннаб уж, дийна бац, бусараш, ераш боккхий бараш. Ахьмад тха тайпан воккхагӀа ва, тахан Уса яр, Аюп ва. кхоачара, иштта хӀама да-кх. Тха нана кхы а ца Ӏеш, укх улицах даха тхо. Даьга цӀай хӀама дацар цига. Хьажа йоалае юхху из кӀортӀа тӀера даьккха, цӀенаш хьадергда из аьнна хьачуалийча, пенаш даьга цхьа полуподвальный помещени хуле, цу чу цхьа зӀамига хӀама вӀашагӀдолаш оамал яр йоах сага, мухӀар йовзар, Юсупа дика йовзар. Пишка хьайий, цу чу кхетале дий, кулг топпар хьахий. Цу чу из Ӏе ца Ӏийча, цу чу из хьалчуеш дий хӀанна, тхо магӀа саг вацар укхаза, эггара крайне яр, эгӀа бар берриг. ЗӀамагӀа кӀаьнк а. Цунца хьалвена, цунца мара бийса йоаккхаш вацар. Цига чуетташ, эй, яле ма хул йоах хӀама. ЦӀенош Ӏаьдало хьалдича, хӀанз халата дагадоагӀаргда из са укхунна. Ё 2005 году со цӀавена основательно из дича, цу хана аз кораш хувцалца дӀа ца доахаш, цу корах чуйийтта пхош дий, Даьла возалло бакъ ма да из. Хьачуйийтта пхош къоржийна. Дог эккхийта гӀерта, цхьацца хӀамаш леладора, гӀалгӀай цхьаккха бокъо йоацаш, бокъо-м Ӏаьдала бокъо лийннай цхьан Россе кхычахьа, но укх мехка хиннай кхычар, вай яц-кх, хиннаяц, хӀанз а яц, наьха чу ах мара. Иштта хало йолаш хьалчугӀетташ, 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 хьалчудаьхка. Хала дар а, атта дар, Даьлагара дувгӀа алар боккхийча наха, тхьовра ма аллара, боккхийча наха яхар. Кхы хала дар хул, алхьамдулиллахӀ, ала оалаш, иштта дийна халонца сатохаш цхьа хӀаманца. Дина мутӀахьа хиларах, е вай къам дийна, вай хӀанз дийша дина мутӀахьа къам да. Сихал кӀезига, иштта хало а уж дӀадаьгӀар, баьгӀар. Цига уж квартираш цу майска йолаш а, уж мара састинга да йоах цига. Из бахьан цига кӀаьнк хьалшера, цар бийса яккха. Цар чудийттача бийсанна, бийса яккха хьо даьржа хинна гур лохе Ӏодохаш. ГӀалгӀай маьржа кхыболча тайпан нах а цхьана мичча дӀачубахе бийса ма йоаккхарий. Хила хьан дӀавалаш хоза деце, цу чу бийса йоаккхе, цар йийца хӀама чу бийса йоаккхе, хоал да царна аьле бийса яккха, цига из дича. Котам буй, цу чу хьачубаьхке, Ӏа цӀенъяь, цу чу бийса йоаккхаш дийнахьа дӀа доацаш Ӏобаха бӀогӀам беш хана, иштта ма лийннаб уж нах хала уж. ХӀаьта кхы хала дар хул аьле боккхийча наха, алхьамдулиллахӀ аларах. Сатохаш иштта цхьа тӀехьа цӀенош хьаде болабенна, со цӀавеначул тӀехьагӀа. Иштта уже паргӀата яьннаяр бала яцар. Мел дукха хьога рузкъа дале а, из дӀадоал, боахам а тишлу. Цхьабакъда, саго шийна тӀехьа йита лар, из ноахалгал ноахалга кхоачаш дӀайода. Мочкъий-Юртара Тимарзнаькъан Абу-Язид Мухьмада йита лар юрт бахача наха йовзаш я. Мухьмад ваьв 1949-гӀча шера Казахстане. Цун вахар укх дунен чура хаьдад 2009-гӀча шера. Цхьабакъда цун цӀи яхаш я. Мухьмад цо диъ-кхо шу зӀамагӀа вар из, дий хьона. Биржа велча хана, дий хьона, дикадар мо да волаш, хьа цӀу кхо, дий хьона, гӀулакх дика мо деш, мо хулий, дий хьона. ХӀаьта тхо кхо-виъ саг вар, дий хьона, аз тхоаш дикагӀа да ала яхаш, дий хьона. Цу хана машер, машинаш яц, хӀама яц, дий хьона. Автобус да ала хьал из де, дий хьона. Цу хана яц, ший, дий хьона, дика мо леладеш, ший дай дӀабаьнначул тӀехьагӀа, дий хьона. Кхо, Дала гешт долда цар, абойтта воккхагӀа вар шоай вежарашта юкъе, дий хьона. Абойтта вежарий шоай да санна лораш а лораш, из деш дӀабахар. Цул тӀехьагӀа из Мухьмад, дий хьона, даь-вежарий укхунга дӀа а даь, гӀулакх е, гӀулакх дӀахьолахь аьле, дий хьона. Из цӀа Ӏомадаь, ахар да а вар, лелхаш, вайнаьха мотт ховш, абойтта вар, дий хьона. Иштта цхьан моттиге Мухьмад дика са, дика ва са яхаш, ала хӀама долаш вацар, дий хьона, гӀулакхаца вар, Ӏа гӀулакх дӀааьлча, ах бийса яьлча, хьа гӀулакха хьавоагӀаргволаш вар, дий хьона. Йо, аха дезал ба укхун. Харцахьа боагӀаш дика болаш, дий хьона. МоллагӀа дӀаделаш гӀулакх, дий хьона. Аз ши нах, кхаь нах зе а зийнад, дий хьона. МоллагӀа хӀама да еш атта, дий хьона, Ӏа дӀаяхар хьаде саг хилча да атта, дий хьона. Товр хиннача наха, дий, боккхагӀбараш дӀабаьннаб, дий хьона, цхьа хӀама дӀаала, хьаала, уж дӀабахараш хьа дай, сона бовзаш берригаш, дий хьона. Муса, Ахьмад, хьа да, Иса, дий хьона. Уж а, дий хьона, укх хӀаман дог лазаш, хӀанз ма селхан, ма цу хана дер хала, дий хьона. ХӀанз кӀезига атта фуд, дий хьона. КӀезига нах адаптироваться де, чӀирнош хӀамаш хьавӀашта даьха, из де. Шозза бохамаш бе гӀалгӀай укхаза бахаш болаш, дий хьона. ХӀанз дахаш да тхо укхаза, дий, кхы хӀама дац, хӀанз цул тӀехьагӀа хургдар фуд, дий. Сона мне 80 лет, дий хьона. ХӀанз цул тӀехьагӀа укхаза хьаэца дика дац, мо дац, дий хьона. Юхьиге ха яа венна, дий хьона. Хьанал къахьегаш, юрта накъабоалаш дезал ба Тимарзнаькъан Махьмад. Вешта кхыча тайпара цар хила йиш яцар. ХӀана аьлча, Шоай дас ГӀалгӀай паччахьалкхе хьаеш къахьийга, юртарча наха гӀо деш, эггара халахча хана из хьавена хилча, дезал а дай ларах дӀаболх. Аз айса ши бутт баьхар араваьнна. Юха чувера со. Со чувенача хана пхи-ялх саг вар укх юкъе вахаш, е Мухьмад юкъе волаш, Мухьмад цу цӀагӀа вахар. Бийсанна хьадаьхке, из волча холаш дора а веш, дӀахо тхоайла иштта машар а лелабеш, лелаш дар тхо. Хала ха яр, хала даьхкар, хала лаьттар, духьал лаьттар, венна саг дӀаволла йиш йолаш дацар. Цига да Мацийнаькъан Хьусен ва Айп яхаш вар тха администраце тхона хьалха ваьнна лелаш. БТР яьккхе комендатуре. Иштта кашамаш ухар. Иштта мара саг дӀаволла йиш дацар. Даьла къинна дацар, да яхачо харц ма дувц, оапаш ма бувц. Тахан, хӀанз тахан дӀадаьнна, дӀахо мел йола кӀезига атта долаш, атта долаш, атта даьнна, хьакхашта даьннад. Цига денз хӀанз тхьовра къамаьл дар-кх аз сельсовете, из вож аьнна аьлар-кх укхо. Цу сельсовете хьо ваха ва, дӀадалар кхача тӀехьа. Цхьацца моттигаш нийслу цига гулдеш. ВоӀа лаьтта дехаш а, кхыдола дехаш а. Лаьтта хьалу хьона, дӀа хьа дай баьха, е кхыбараш баьха. Хьо дӀадагӀоргвоацача, лу хьона. Ах, ай, сий да божа, дай божа моттиг йолаш я аьле, Ӏаьлча, тха кхо дац аьле, иштта юхадерза тхо. Тахан маьрша дӀа а ваха, Буро тӀа ваха йиш йолаш ма вац хьо. Маьрша ваха, Тикал ваха йиш йолаш ма вац хьо. Ва яхачо харцо ма ювц. Болх вет-вета, дувца дезаш дац. Тахан дукха адам да, гӀалгӀай дукха бах юрта тахан наьрча. Цхьа гӀалгӀа балха вац цига. ХӀана вац цига балха? ДӀа ца эцна даь вац. Дуара цу арахьара Ӏочукхувлаш да оаха. Деш дола гӀулакх, балха цу арахьара ба оаха. Деррига хӀама тха цу арахьара да. Уж дахаш да тхо, амма бакъда дац, да лакхла уж кхы кара ма долаш. Да аьлча бакъ дац. Цхьа аз да шоллагӀа, хӀанз укх чу ваьхача Мухьмада а да аз, ала мегадий аз? Е Мухьмад обоист воӀ вар, обоист колхоз звеновод волаш, цунца болх ихав со. Яхьа йолаш, 30-40 саг болхло вар цу обоисте. Юрта тхо мел дахаш да, тха ноаной, дӀахо. Ишколе каникулаш долча хана грузчикаш диа, тхоашта хӀама яха долхар тхо цунца болх бе. Ший дӀабигача наха доал деш, цар хьийгача къина доагӀача напагӀа царгара агӀарга хьа а доаккхаш, яхьа йолаш, къонахчал долаш, юрт ала а долаш, юрт дита а долаш, наха хотта а хотташ, наха цунгара хьаькъал эца саг вар обоист. Иштта тахан обоист дезал бар. Къаьстта Мухьмад, может, Мухьмад-Гири, хӀанз Умат-Гири жамаӀат бар, тӀехьара ма хьаийта бац ераш, но е Мухьмади воккха вар акхар, акхар воккха вар. Обоист метта цу моча сасара васа а васа, е Мухьмад цун кумиз вахал дӀаэттар. ДӀаэттача, ла, иштта звено хьаийца, из болхлой дӀа а кхувш, хьа а кхувш, Мухьмад бакъда аьлча, цо дӀатӀаийца хӀама, из дӀашаккха ца даь, Ӏеш вацар из. Иззал чӀоагӀа вар из. ВаллахӀи, вар тешаме ма вар, дика ма вар. Наха дукха накъа ма ваьлар из. Наха дукха пайда ма бир цун, бе ваьр цунга укх юрта. Дукхача наха зоахалаш даь, дукха нах, фусамаш дӀайолаяь, дӀаваха саг ма вац, бакъдийна воацаш ва из укхаза. Тахан цу Мухьмада хьабаьнна дезал биъ воӀ, ераш латташ биъ кегий нах. Ши йоӀ, е биъ воӀ, ялх да цун, дезалхо ба цун. ХӀанз хетаргахьа, нийсса хьаоттабича, кхы сарел тӀех ба аьнна ала йиш йоацаш, иштта кегий нах ба ераш. Юххьанца, е кегий нах хьаболабеннача хана, тхьовра хӀанз мо паргӀата яцар, эшамаш дар, цатоамаш дар. Ший доллаш а хьае, ший хӀама юха а даьккха, шийна болаш бола аьттув, пайда юха а баьккха, цу кӀаьнкаша дешар цо. Тахан цар дешар цо хьийга къа дайна дац. Тахан юрта накъа болаш, наха накъа болаш, зикаре болаш, зерате болаш, дикан вонт болаш, тахан кегий нах ба хьайта, кегий нах ба цун. Цо хьаяьнна тӀехьа из я. ТӀаккха боккха пайда ба из, боккха пайда ба из. Тхьовра, в 76-м году эггара хьалха зерате вахав со. Бурдижа гӀенус эггара хьалха ваьнна. Цу хана ши саг, кхо саг бераш дацар. ХӀанз тахан ший мо кегий нах зерате ба, зикаре ба, ламазе ба. Тхьовра ламазе хьо маьждиге вахача, 10-15 саг, 20 саг хилча тӀехваьлча, боккхий бар тӀехьа яхаш ма аз. ХӀанз дӀачуваьлча йиш йоацаш, маьждиг диза из. АлхьамдулиллахӀ, Дала бакъ хоастам. Из Дала цхьа дика ма даьдий вайна цох. Цунна тӀехьа Дала кхы а вайна фу хьожадаьд хац Даьла воацачо. Дала дикадар долда вайна, Дала дикадар долда. Тахан кегий нах, дикагӀа бараш дукхагӀа ба вай тахан. ДукхагӀа ба вай. КегагӀа бараш ба, боккхагӀа бараш ба. Особенно хӀанз иштта тӀехьа кегийна зама я-кх ер. Телефонаш а, да, молхаш а, кегабенна, кхал а ма а. ХӀанз укх юрта бахача нахага, укх юрта бахача нахага пӀелгашца дагара эттача, хьона иштта боацаш моттиг я укх юрта тахан. Е Даьла къахетам ба, е тха дикал да. Цо ала хац. Иштта моттиг бакъда аьлча, кегий нах дика ба, Даьла воза, кегий нах дика ба вай. Кегий нах дика бецаре, вай иштта хургда ма дацар. ВоккхагӀбараш, бакъда аьлча, белхаш, дукха дегамаш лазаш, лазар тӀа даьха, дӀакхалха боацаш ба. Тахан из тхо зӀамагӀдараш кӀезига дӀахьакхашта даьнна дӀаийна. ХӀаьта а тхоаш мел даха, тхоаш мичахьа даха ховш, тхоай дай мичахьа баьхаб ховш, тхоай даьша фу леладаьд ховш, цун уйла тӀалоаттаеш, тахан иштта лах тхо укхаза. ЦӀен-нана эздий хилча, цӀен-даьна атта, хьаьший гӀулакх лорадеш, камаьрша нах хиннаб Мухьмади цун цӀен-нана Камурзой Ӏалаудина йоӀ ПӀаьтӀамати. Цар цхьана ялх дезалхо кхеваьв. Тахан Мухьмад, ПӀаьтӀамат вайна юкъе беце а, цар йита дика тӀехье шоай дай сий деш бахаш ба. Укх коа гулбеннача наха а, цар оттадаь шу а бӀаргадайча, хоалуш дар цар хоза гӀулакх хилар а, гуш яр камаьршал а. Сибре цӀабаьхкача, Сибре цӀабоалача хана тха да 8 шу даьннад. Тха даь-нанас оалар из, цӀабаьхкача хала хиннай цунна. ЦӀа ма кхаччале, иштта 3-4 шу даьннача гӀолла, 12 шу даьнна, 13-гӀа шу дувцаш вар из, аьлар. Хьалха шоай даь-ноанахошца договора ухаш ма хиннабий. Да, сай даьна новкъостал бу-кх со, аьнна. Иштта первый раз договора ухар из, цун тӀехьа йиш даьттар со, 6-6 шу, аьлар, оалар тха даь-нанас. Со зӀамига волаш, 13 шу даьнна, 14-гӀа шу дуллан волаш. Вахар из, аьлар, ший даьна новкъостал бу со, кӀезига цун рузкъанца новкъостал да аз, аьнна, ший даь-ноанахой, цу хана берригаш вӀашагӀкхийтта, захалаш, ноанахой берригаш цхьана мо болхар, иштта договора ваха, иштта цу хана денз ший даьна уллув этта новкъост хинна дӀавахав, аьнна, оалар тха даь-нанас, тха даь. Даьлахьа, Марем, вай 80-х годах, 90-х годах республике гӀулакха къахьегаш болча хана укх коа тха даь вахар, кхы да ер хӀанз зӀамагӀа воша вах укх коа. Укх коа дукха адам вӀашагӀдеттанза, укх юртара боацаш, къахьегаш вай республика хьакхолла гӀерташ, чӀоагӀа къахьийгад, укх коа вӀашагӀбетталуш. Тахан мо дагадоагӀа сона, укх коа вӀашагӀкхийтта автобусашца, машинашца, незаконная реабилитация репрессированных народов принять деча хана чӀоагӀа йоккха делегаци укх коа юкъе вӀашагӀкхийтта, цунна арт автобусаш хьатӀаяхка. ДӀатӀахайша, шоайца яа хӀама йолаш Ӏобаха, цаӀ-шиъ кӀира доаккхаш, цига къахьегаш, чӀоагӀа къахьийгар из закон принять деш. Тха да юкъе волаш, дукха новкъостий цун юкъе болаш, укх юртара нах юкъе болаш, дийша нах юкъе болаш, иштта йоккха делегаци яха къахьийга. Из закон принять дайта, Ӏо вай болаш бола депутаташ подключиться даь, чӀоагӀа хоза къахьийга, из закон принять даь, цо цӀабаьхкар. Цул тӀехьагӀа ер республика хьакхоллаш а активно участие принять даь ва тха да, цун новкъостий. ТӀаккха иштта Ӏийсас дийца цхьа хӀама дувцадар аз, Кадзой Ӏийсас. Вай йоазонхо вий? Йоазонхо Ӏийсас дийца. Тахан видеоролик йолаш я цо из дувцаш, из вай флаг хьакхоллар, из мишта хиннад. Иштта цо ший, хӀанз из видео долаш да, из флаг хьахьокхаш, кӀай кисет иштта хьаяь, вай солярни знак тӀа болаш, из флаг хьаиздича, иштта цу тӀа хьаоал цо из, Тимурзанаькъан Мухьмада из новкъост из. Иштта вай бусалба хилар отразить деш дика хургдар укх тӀа, аьле. Цхьа белгало хулаш. Даь Мухьмад, из атта хьаде хӀама, дийша йолаш хӀама да аьнна, цу сахьате кхалнах сиха из даь, дехьа-сехьа баьццара ши полоса дӀа а бахийта, моттиг йир аьнна, аьнначул тӀехьагӀа тӀаккха из вай байракх хьалха вай администраци, воккха мэри хӀанз тахан йолаш хьалха администраци главы яр-кх из. Цу тӀа из байракх хьал ура а яхьа, ӀотӀаегӀар, цигача велха-велхаш кило йола из, Мухьмад яхаш молла вар. Цо дуӀа деш, ер хьалъайе пурам деннаш Дала, ер Ӏояккха пурам ма лолда вайна. Иштта цхьа хоза дуӀа деш, из флаг айяр аьнна, из цох видео подтверждени йолаш. ДӀахо дӀайодаш хана кхы а вай къахьийга нах ма бий из флаг доработать деш, из деш, иштта цхьа истори да-кх вай цох. Да, цхьа. Из сайна ходам да из хьал дахьаркача. Тахан хьона вай фуннагӀа дувце, Хади, фусам, хьаьша тӀаэцаш йола фусам, цу кӀалхара нана. Фусам нана. ЧӀоагӀа хьона уж нах безаш, цу цӀен-даь оагӀув хьалоацаш хила еза из, ци. ТӀаккха сона дукха наха оалаш хезад, иштта хоза хьона нах тӀаэцаш саг яр аьле. Дала гешт долда царех, Дала бирза моттиг даькъала йолда царех. Тахан уж вайна юкъе беце а, хӀаьта а царна шоай хоза ларйитай. Мишта, оаш шо новкъостал деш хинна хургда ма дий шоай нанна. Да, чӀоагӀа новкъостал дар из, ший цӀен-даьна чӀоагӀа оагӀув бар из, яхь йолаш саг яр. Хьачумалвинчо оалар яхь йолаш, къонах саг йолаш хьайоагӀа яр аьле, ПаьтӀамат Ӏийсас, Кадзой Ӏийсас, цар чӀоагӀа тешал дора ма. Цун кхачам гаьна да тха бакъдар аьлча, Хади. Вай дерригаш да мотт сона иштта. Да. Цар вай ноаношка кхача. Вай леладар дац. Бакъда, из бакъда, бакъдар аьлча. Цар кхача гаьна да. Цигара моттиг Дала даькъала йойла, шо тахан хьона юрта бахача наха ховш да, наха деза дезаш, лоархӀа лоархӀаш хьадоагӀаш да, из да аьнна хет сона царна совгӀат. ХӀана аьлча, къаман яхаш, уж лийнна хилча, тӀаккха из оагӀув хьа а лаьца, дӀахо хьона ший даь сий, наьна сий лорадеш дӀабахар дезал цул доккха беркат дац аьнна хет сона. Дала шун эша ма долда шо, маьрша дахалда шо. Я взял там лист бумаги вот такой и нарисовал. Но наш флаг был весь белый. Вот этих зелёных полосок на нём не был, наш древний флаг. Магомед Тимурзиев говорит: «Вот мы мусульмане, здесь надо было это как-то отметить». Я говорю: «Легче всего пустить зелёную ленту внизу». Был такой старик Килоев, там где-то рядом он жил. И он сказал: «Господи, если ты дал нам разрешение поднять его, то не дай никому разрешение спустить его. И пусть он стоит до скончания времён». Тимурзанаькъан Мухьмад лаьттаца къахьегаш, райсовета депутат волаш, эшачоа гӀо деш, нахаца волаш, дика-во лорадеш, гӀулакха кийча а волаш хьавена саг ва. Из иштта хинна вецаре, цун цӀи а, хоза гӀулакх а дистан хургдар. Вахар а, шедар хӀама тоалу наха юкъе барт хилча. АлхьамдулиллахӀ, укх наьха юрташта наьха барт ба чӀоагӀа. Имам вар, тхьамада вар, туркхаш бар, зерате зикаре вар, воацар. Укх юрта бахаш бола нах шоайла котбовла ца этташ, шоайла эшаш дола хӀамага хьожаш ба. А цхьа хӀама кӀеззига оттаду хул, хӀана хул оттаду, хьа кӀалдиса дола хӀама ца вахаш вола лоалахочо, хьо дӀатӀакховдалехьа, дӀатӀаэтте, хӀама хьадахьа цо хир цо. А атта ца могаш мет, цо ца лоаш гӀулакха. В 92-м году уж цхьа хатар хинна арабаьннача, Ӏаш ца боагӀа къинараш ба. Хьона бакъ дийцаре, Ӏаш боагӀар бакъ бар чӀоагӀа. Дала хьакхала Ӏаш ца бахка хӀама дац цар. Лаьтташ латт, бохамаш да. ДӀачубаха Ӏоховша ма ца безаш. Цхьаболчар, цхьаболчар хьалде йиш йолаш ба. ГӀо новкъостал де нах ба, алхьамдулиллахӀ, Даьла диканца. Хьалха санна хало яц. Яле еце, хало яхар фу яхилга да, аттам цхьаннахьа яц, ваха юаш хилча, фуд яха, яа хӀама шоле ма еза. Нах кӀеззига хьакхашта баллара, балхан хӀама хьадер аьттув хилара, дӀабаха цу арахьа укхаза хӀама дац, Дала хьакхала хьаде хӀама. ХӀама хьадеш долча хӀаман цига Назране, цига Ӏобаха хьаде дезаш ба. Е кӀаьнкаш цига бахалба ший вар. Иштта доацачох са а тохаш, долаш дола хӀама юкъара долаш дӀадаккха тхо укхаза. Тха воккха воша Мухьмада из оалар тхога. Ший цхьаннахьа вахача, цхьа наьха гӀулакхаш, ухар, хьашташ кхоачашде ухар из. Нах дӀавийхе. ДӀавийхача метте, метта вижа, ой, меттара гӀатте водар. Цу балха дӀаводаш хилча, метта илла саг чувеш ва, мича вер ПаьтӀамат аьнна, тхоай нийсъенна аз еле-еле оалар, я хьанехк наӀар тӀенор, иштта вахар цун гӀулакха, Мухьмад, хьо ца хилча ог бац аьнна. Цо оалар, массахана чувеча, цӀаккха цӀи йоаккхаргьяцар, хьанехк гӀулакха хиннав со аьнна. Иштта цхьан наьха гӀулакха вахавар со. Иштта болх моттиг яр цига. Е хӀама иштта дӀанийсдалар, иштта дӀанийсдар оаха, дӀанийсдалар, алхьамдулиллахӀ, Даьла диканца аьле. Диканца мо дӀа-хьа ца оаш цхьа тайпа дац укх юрта. Из хӀама дац. Имам, тхьамада, туркхаш, зерате вар, воацар, сиха дӀаэтте, де дезаш дола хӀама хьаде, барт юрт, барт хургба хӀама хьадоагӀа юрт. Хатар хинна 32 шу даьннад, ха дӀаяхай, нах баха гӀерташ, шоай низ ма кхоачча къахьегаш ба. Вай сиха а лургдац, е дица а лургдац.